Assalaamu aleykum, baadiŋolu, ŋa moo bee kontoŋ waatoo niŋ ali kontoŋo la. Hani bii, ali niŋ ali baadiŋ maa loŋ Sulayman Cham. Bii ŋa miŋ soto ali ye, wo le mu UDP la youth president miŋ keta Haji Suwani ti. N si a lamoyi Haji Suwani la a la bankewo to. Then, inshallah, then niŋ a bota wo to ntelu fanaŋ si naa kumoo soto, kumoo la a la kumoo kaŋ. Alhamdulillah, ali niŋ ali baadiŋ maa loŋ Sulayman Cham, Kunkujaŋ Keita, UDP Political Bureau YouTube channel. Ŋa ali kontoŋ baake, m be a fo la ali ye, assalamu alaikum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. UDP WhatsApp admin forum, UDP forumolu bee, m be message record kaŋ puru a ye futa bee le to. M be lafi la n kaŋo fayi la ali bee kaŋ, ka ali bee daani. Ŋa a loŋ ne ko ali la jeeroo le fanata ntelu la jeeroo ti, ali la miiroo le warata n na miiroolu ti. Wo le ye a tinna UDP keta the biggest political party ti in the Gambia. Because niŋ a maŋ ke atelu ti nuŋ, UDP diŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le be naakoolu to, niŋ a maŋ ke atelu ti nuŋ, UDP diŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka taa kunkoolu to, UDP diŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka taa gaaraasoolu to, UDP diŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka tara masoŋyaa la, UDP diŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka tara kapentayaa la niŋ fiitayaa la, elektirisiyanolu, niŋ a maŋ ke atelu ti nuŋ, ɲiŋ patiyo te ke la patiyo ti meŋ ye a loŋ ko Gambia bee si a fo ate le mu Gambia la pati baa ti. Ɲiŋ patiyo ɲiŋ, ɲiŋ ne mu patiyo ti meŋ ye a loŋ ko moolu ka tara mansakundaa kono la, i ka i busa busoolu la, i ka a fo i be ɲiŋ patiyo kono la, meŋ keta UDP ti. Muŋ ne ye wo ke? Wo le mu ɲiŋ ti ko Ala ye patiyo ɲiŋ harijee miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko patiyo ɲiŋ fanuta le, patiyo warata. Moo faŋo maŋ a loŋ jumaa le faŋo mu UDP ti. Because hani State House, waati wo waati jee ka tara jiijaa la le, kaatu i ka sobi ɲoo to le, kaatu de, a be n kono jaŋ bari a be UDP le. So patiyo ɲiŋ, Ala ye wo horomoo ɲiŋ, aniŋ wo harijewo ɲiŋ, aniŋ wo buuɲaa ɲiŋ meŋ dii patiyo la, atelu mennu ye wo saabu, ali continuer, ali ye wo bundaa yele, ali ye wo bundaa fanundi, ali ŋa continuer, ŋa wo bundaa ɲiŋ ŋa a tu yeleriŋ, komeŋ patiyo faŋo la policy ye a fo ɲaameŋ na. Niŋ meŋ lafita i si duŋ noo, andi niŋ meŋ fanaŋ lafita i si finti noo, wo le mu open door policy ti. Ŋa nataaloolu je a be muruŋ muruŋ kaŋ, bari ŋa kumakaŋo fanaŋ moyi i be commencer ka finti, bari wo kumakaŋo ɲiŋ ntelu be discourage la le, n maŋ tara wo kumakaŋ sifaalu encourage la. Ŋa a loŋ ne fanaŋ, minnu fanaŋ ye a loŋ ko i be a fo kaŋ, i ko niŋ tuŋ wuleŋ ye i baa faa, niŋ i ye feŋ wuleŋ je, i ka i tobeŋ ne. Bari duŋ, politikoo kono duŋ, wo tobeŋ sifaa ɲinnu ɲanta ka wolu avoid le. Kaatu muŋ ne ye a tinna ɲanta ka wo avoid? Ntelu la bundaa ɲiŋ be yeleriŋ ne. Moo wo moo dii ye, including hani meŋ ye nte baa nani, meŋ fanaŋ ye ite faa nani, meŋ ye ite dooyaa, muŋ ne ye a tinna a ye i dooyaa? A ye i dooyaa niŋ tooɲaa le kaŋ. Wo tooɲaa ɲiŋ bii ate fanaŋ faŋo ɲaa naata wo le je, a ko a batu ye naa laa wo tooɲaa kaŋ. Wo le ye a tinna niŋ n diyaamuta waati wo waati n ka a fo tooɲaa le be labaŋ na. So niŋ wo tooɲaa labanta, ali ŋa kata baake, n fanaŋ ali ŋa muɲa moolu ye, ŋa sabari. N kana soŋ m be moolu hakkili bulandi la kunuŋ na. Kaatu hani n na diinoo fanaŋ faŋo kono la, meŋ keta misilimeyaa diinoo ti, a buka ke. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, m bee le ŋa a loŋ, jihaadi keloo kono la moo doo le fintita, meŋ ye a loŋ ko i ye a joo, a jooriŋ koolaa puru a ye kiilaa la wo barinmaa taa ka a buŋ sooroo la, a ye a buŋ fo tamboo la fo kiilaa barinmaa taata a foota a niyo la. Wo ye kiilaa tooro baake le, a ye kiilaa niyo tooro baake le, meŋ keta Hamza ti, a la saayaa ye kiilaa tooro baake le. Bari meŋ ŋa kiilaa la wo barinmaa faa meŋ keta Hamza ti, sallallahu alayhi wa sallam, radiyallahu anhu, a maariyo labanta ka nimisa le, Ala ye a kanda, a tuubita, a naata ka kafu kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam, a la misilimeyaa diinoo kono, na misilimeyaa diinoo kono la. Hani a ye a tara wo kewo ɲiŋ niŋ a ye a je waati wo waati, a hakkiloo ka bula a la wo barinmaa la. Bari wo maŋ a kendi kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, ɲiŋ na tuuboo ɲiŋ meŋ a ye meŋ ke, a maŋ wo accept. Because misilimeyaa diinoo maŋ ke ate taa ti. Ala le taa mu subhanahu wa taala diinoo ti. So wo le ye a tinna ntelu fanaŋ ɲiŋ patiyo waati wo waati n ka a fo le ko, Ɲiŋ patiyo maŋ ke moo kiliŋ taa ti, patiyo mu a bee le taa ti. So patiyo la sartoolu ye meŋ fo, patiyo la landiri buloolu ye meŋ fo, ntelu maŋ ɲaŋ na ka feŋ ne naati meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka wo tiɲaa. N ɲanta ka wo horomaa le waati wo waati, ŋa wo buuɲaa. Ŋa Dudu Jah je le, i ko a niŋ meeyoo be looriŋ, miŋ keta meeyoo Talib Ahmed Bensouda ti. Bari a la wo loo ɲiŋ, a taata feŋ feŋ na jee, that is his right. Anduŋ ŋa a miira meeyoo Bensouda fanaŋ ŋa karteo fayi a ye ne, aniŋ n na meeyoo koteŋolu, meŋ keta Rohey Malick Lowe ti baŋ, meŋ keta Chairman Yankuba Darboe ti baŋ, meŋ keta Landing B Sanneh ti baŋ, aniŋ hani n na mennu fanaŋ ye a loŋ ko i ye karteo ɲini, meŋ keta Foday Danjo ti, ka taa fo Malamin Bojang na, aniŋ Malick Sowe, Ziarat South. Ɲinnu fanaalu bee, ŋa karteo fayi i ye ne, ŋa miira le ko i si dookuwo ke noo, dookuwo meŋ ye a loŋ ko a si patiyo lafaa noo. Niŋ i be wo dookuwolu kaŋ, i niŋ moo wo moo niŋ si meet noo le, ali ŋa wo ke n hakkiloo kono la. I niŋ moo wo moo niŋ si sii noo le, i niŋ moo wo moo niŋ fanaŋ si nataaloo taa noo le, m be ali bee daani la Ala ye. I niŋ moo wo moo niŋ fanaŋ si interview ke noo le. Kaatu ŋa a je le ntelu la moolu ka ɲiŋ bee kisikisi le ka a fo, kaari niŋ kaari maŋ ɲaŋ na ka interview ke. Kaari niŋ kaari maŋ ɲaŋ na ka diyaamu kaatu wo ka UDP le kajafi. No. Ntelu la miiroolu ɲanta ka advance baake le, n na miiroolu ɲanta ka siyaa wo ti baake le. N na miiroolu ɲanta ka fanoo ti baake le. Ɲinnu be UDP le, anduŋ i be UDP waatoo meŋ na, ŋa a miira nte de, n ka waati wo waati n ka wo fo le. N ko ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko n ka sika to, i bee be UDP le. Bari i la dookuwo niŋ ntelu la dookuuɲaa te ke noo la kiliŋo ti. I dundulaa niŋ ntelu dundulaa te ke noo la kiliŋo ti. I dundulaa fanu baa keta ntelu dundulaa ti le. Ntelu si dundulaa sukandi noo, itelu te a ke noo la, because muŋ ne mu, juloo meŋ be itelu kaŋo kaŋ bii, wo juloo ɲiŋ aniŋ meŋ be ntelu kaŋo kaŋ, i maŋ tara kiliŋo ti. Biriŋ ŋa karteo taa ŋa a fayi i ye doroŋ, ŋa duni fula le laa itelu kaŋo kaŋ. Duni kiliŋ doo wo mu bankoo bee taa le ti, duni kiliŋ doo wo mu patiyo taa le ti. Because patiyo wo le ye i tambindi ka bankoo bee la palaasoo taa ka a dii i la. Bankoo bee la palaasoo duŋ, niŋ i be wo to duŋ, fo i si i la bundaa yele bankoo diŋo bee le ye. Fo i si i la bundaa yele bankoo diŋo bee le ye. Wo le ye a tinna, m be ali bee daani la, m be n faŋ yaamari la. Ali ŋa kata baake, niŋ ŋa step wo step je, meŋ ye a loŋ ko wo le mu stepoo ti, meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka bankoo nafaa, wo le ɲanta ka n na patiyo yiriwandi, ali ŋa a encourage. As far as wo maariwo meŋ ye a loŋ ko a be wo ke kaŋ, ntelu la patiyo diŋo le mu wo ti, ali ŋa wo encourage. Ŋa a fo ali ye ne ko, n diyaamuta le ɲiŋ kuwolu la. Anduŋ party leader and secretary general of the UDP, a fanaŋ diyaamuta le ɲiŋ kuwolu la. Wo ɲanta ka m bee wasa le. A ɲanta ka m bee wasa le. Ŋa ɲaa loo miŋ to saayiŋ, wo le mu n si UDP fanundi noo ɲaadii la, particularly ntelu fondinkeelu. N si muŋ ne ke noo pour ka UDP fanundi? N na suutoo, n na tiloo, n na miiroolu bee ɲanta ka ke muŋ ne ti, kambeŋo saayiŋ n si a naati noo ɲaadii le patiyo kono la, patiyo ɲiŋ kambeŋo meŋ be patiyo kono la, n si a lafaa noo ɲaadii le. Ŋa a loŋ ne ko, Dudu Jah ɲolu ye dookuu baa le ke Barrow ye. Bari ŋa a fo le wo waatoo la, n ko ali ye ko Barrow, niŋ a si Ousainou Darboe jamfaa noo, niŋ a si UDP fayi noo, a si UDP dump noo, a niŋ moo te a labaŋ na, a niŋ moo te a ke noo la. Anduŋ a be jawuyaariŋ moo meŋ na, moo meŋ ye a loŋ ko wo le ye dookuwo faŋo ke a ye, moo meŋ ye a loŋ ko wo le ye ɲooboŋ ke a ye pour ka a ke feŋ ti, ate Barrow ka wo le haasidiyaa, Barrow ka wo le fight. Noŋ de Dudu Jah, a ye interview jamaa le ke de before 2021 de. A ye politique jamaa le ke President Adama Barrow ye de. Bari bii m bee le ŋa a je. Yuufu aniŋ Yaafa, i ye wolu le taa, i ye i samba ɲiŋ palaasolu to. Haa, Yuufu Siise aniŋ Yaafa Sabally. Bii a felente wo le mu the top ti. So Dudu Jah ɲolu niŋ siifaalu mennu ye a loŋ ko wolu le ye katakuwolu bee ke pour que Adama Barrow ka a naati ɲiŋ palaasoo to. Fo i ye kumakaŋolu fo, kumakaŋolu mennu ye a loŋ ko bii wolu le be atelu toorooriŋ. Ŋa a miira wo kumakaŋolu nte, I was one of the first pour que wo kumakaŋo taa ka a fintindi Jamaa Rahmaanoo kono la. Bari m maŋ a ke niŋ konnantiyaa la, because politikoo have no permanent enemy and have no permanent friend. But niŋ a tara a maŋ permanent enemy fanaŋ, a maŋ permanent friend fanaŋ soto, but it's supposed to base on principles meŋ ye a loŋ ko wo le bankoo diŋolu bee fanaŋ nafaa la. So bii, Dudu Jah maŋ a declare ko a naata UDP le, a maŋ a declare ko a be naa la UDP le, bari ŋa meŋ je, a niŋ meeyoo le loota, Talib Ahmed Bensouda. Wo meeyoo Talib Ahmed Bensouda mu jumaa le taa ti? Wo le mu UDP la meeyoo ti. UDP le ye a ke wo palaasoo to. Bari i ye a ke palaasoo meŋ to, wo le mu jumaa ti? Wo le mu Gambia bee, KMC la meeyoo le mu, anduŋ KMC represent the Gambia. And Dudu Jah is part of KMC, is a Gambian too. A la kunuŋ kumakaŋolu, wolu maŋ ɲaŋ na ka ke baaraasoo ti bii, ate niŋ ntelu teema. Hani. Because kunuŋ, a la kunuŋ jeeriɲaa, ntelu ŋa a fo le wo jeeriɲaa maŋ ke jeeriɲaa betoo ti. Niŋ a ye wo jeeriɲaa nooma, a be mistake la le, anduŋ a be nimisa la le fanaŋ. Bii a felenti, moo mennu ye a loŋ ko kunuŋ, wolu le ka kumoo siifaa bee fo ate ye. A felenti wo doolu, wolu le felenti keta ate kaŋ ɲaatonkoo ti, wo mansakundaa to, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko ate ye a la suutoo niŋ tiloo bee taa pour ka wo siindi. Bii niŋ ate ye ntelu la meeyoo, meŋ ye a loŋ ko ŋa wo le naati ŋa a waafi meŋ ko i ye ko those are the solutions to the problems of KMC. Itelu ko hani, i ye campaign ke moo koteŋ doolu ye. But bii i naata a je ko definitely, ŋa meŋ fo le mu tooɲaa ti. So niŋ moo naata a tonta, a ka naa wo tooɲaa le faasaa, hani a tara a maŋ a fo a daafaŋo la, bari niŋ a taata a buloo dii wo la. Ali ntelu ŋa feŋ ti doroŋ, we say bravo to ourselves. A fele n ti ŋa meŋ fo, we are vindicated. But alhamdulillah, we can encourage the person also. N si a maariwo fanaŋ tentu noo fanaŋ, ŋa a je koteke for taking that bold decision. Puru ka naa kunuŋ, i faŋo ko meŋ maŋ ke a ti, bii ka naa i ka wo faasaa. I ka wo faasaa. Wo ye a yitandi ko tooɲaa le be labaŋ na. So, nte be a fo la doroŋ, Dudu Jah maŋ feŋ feŋ declare, maamoyaa la ka a fo a naata UDP, maama, but I can tell him that thank you very much for visiting the mayor of the people of KMC. Mayor meŋ ye a loŋ ko UDP le naati as their candidate, and then Gambiankoolu mennu ye a loŋ ko wolu be KMC jaŋ, i ye ate le je as solution, aniŋ i ye karteo faa a ye, a siita wo palaasoo to jee. N be a fo la ali bee ye ko, ali ŋa sabari, ŋa muɲa, ŋa ɲaa loŋ sinkumbaa to. Moo mundi si meŋ ke noo puru ka moo mundi naati UDP, ali n bee ŋa wo kata. Moo bee ɲanta ka a kata le, moo kiliŋ wo kiliŋ ɲanta ka a kata le, n bita ka ɲiŋ fo le jaŋ. Moo kiliŋ wo kiliŋ ye a kata baŋ, ye moo kiliŋ naati UDP baŋ. Moo kiliŋ wo kiliŋ ye a kata baŋ, ye moo kiliŋ naati ye a lafaa patiyo kaŋ. Niŋ ŋa wo ke doroŋ 2026 is going to be a win for this party. Win meŋ ye a loŋ ko a be Gambia diŋolu bee le nafaa la, because we said here in 2021, ka a fo it will be a referendum on Gambians. Party leader ye ɲiŋ fo le jaŋ. And referendum ɲiŋ bii, n bee le ŋa a je. Choosing the hardship. Koleyaa niŋ tapaleyaa niŋ nakariyaa niŋ suuɲaaroo, wo le be keriŋ. Aniŋ ɲoo jamfaa. So, hani saayiŋ ntelu be looriŋ dulaa le kaŋ. The referendum continues. Niŋ Gambiankoolu lafita ɲiŋ na continuer, then we can remain where we are. Ali abaraka baake.